Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTubersnan. Bon bini na otro video interesante ku nos a prepará pa nos hendenan. Shon, nos ta bai trata un tema pa nos hendenan ku ta bai gym. Tin diferente motibu ku nos ta bai gym, nos ta bai spesifiká na e video aki. Despues nos ta bai trata tambe algun dato importante ku ta básiko ku nos mester sa ora ku nos ta bai un gym. Ku ta hopi importante, nos ta bai trata e parti akinan pa nos haña algun ehèmpel di kiko nos ta bai na gym. Laga nos bisa asina aki, no, nos mes tin, no, mi persona mes tin, ya, ta aki no pa parti di instruktor, entrenadó mas, pero keda 18 aña den gym komo instruktor di fitness, entrenadó personal tambe, so nos a mira hopi motibu ku hendenan ta aserká pa bira miembro di un gym, pero tin diferente motibu pa ku hende por hasi uso di servisio di un gym. Hopi bia nos ta e motibu mas komun ta pa baha peso, anto pa baha peso, nan kere tin hopi kos relashoná ku bahamentu di peso, bo ta bai gym si, si nos bai drenta den detaye, pero por sierto, nos tin un video tambe ku nos a traha shete pasonan ku tin ku hasi por menos baha peso. Si nan awor inskribí riba página Greg Martes, tambe e kanal di YouTube Greg Martes, pa ora ku nos videonan sali, ya nos ta sigui haña nos videonan. Si ora tin promé parti, di dos parti, awor pa semper ora tin di dos parti, nan ta hopi bon pa nos skucha e promé parti promé. Si nan ke men di e manera mas komun ta pa bai gym ta pa baha peso, pero tin diferente di forma tambe di físiko-kulturismo, ke men di pa bai hisa peso, ku ta kai den diferente kategoria. Nos tin body shape, ke men esaki ta ora nan ke pa nan kurpa ta mas atlétiko, ke men bon ke pe múskulonan desaroyá, pero nan ta mas atlétiko. Hopi bia body fitness tambe, esaki tambe tin ku ber ku e múskulonan ta keda mas fit, pero bo ta traha riba e mehorashon di bo kondishon tambe, huntu ku e parti ku nan ta bisa kardiovaskular. Pero nos tin tambe ora di bodybuilder. Bodybuilder si, esakinan ta ora bo ta bai drenta den fase di rekonstrukshon di bo múskulonan, parti di laga múskulonan krese. Kada un akinan tin nan propio, ban bisa, tipo di training, alimentashon, etc. Despues nos ta bai den esena. Tin nan tambe ta train pa powerlifter, ke men esaki ta pa bo desaroyá un kurpa ku un forsa máksimo, dependé di kiko bo bai ehersé e parti ku bo bai hisa peso relashoná ku powerlifter, pa bo desaroyá e forsa den múskulo ei. Mayoria bia esaki, mayoria bia ta riba nivel kompetitivo. Hopi hende ta bai tambe pa nan tonifiká nan múskulo, esei tin ku ber mas ku estétika. Esaki ta un grado mas abou ku fitness, ku shape, djis pa tonifiká e múskulonan pa nan keda riba nan kurpa, sino nos ta un kondishon ku nan ta hipotonia ku atrofia. Ta kaminda e múskulonan ta bira slap, anto nan ta pèrdè forsa. Ke men tin nan ku ta bai djis pa tonifiká nan múskulonan. Tin nan ku ta bai pa terapia tambe. Sea nan un aksidente, pa rehabilitá nan kurpa, pa nan kurpa ku forsa bèk tambe. Esei tambe ta otro motibu. Tin nan ku ta riba nivel kompetitivo, nan ta bai pa diferente deporte. So mayoria bia den kasi tur deporte nos tin ku usa nos múskulonan. Anto ta bon pa nan ta fit, den kondishon. Bo sa ku ta desaroyá ku e múskulonan no ta kansa lihé, nos tin mas mihó prestashon tambe pa ku e deporte ku nos ta. Hopi bia nos por mehorá kondishon pa ban bisa pa un deporte spesífiko tambe, ke men esei e tipo di training ta spesífiko pa deporte ku bo ta bai hasi, tin kamindanan ku bo ta train bo kurpa general tambe. Esaki ta mas importante, pasobra eseinan ta kos spesífiko, pero tambe ta importante ku nos por hasi gym ta pa ku nos salú general. Hopi importante, pasobra hopi bia den diferente edat, dependé kon nos ta kuida nos mes, Nos nos muskulonan tambe mester di nos ta bisa training pero nan mester resistencia pa nan por keda tene e laga nos bisa e ligament ku ta esnan ku ta tene wesonan na otro, e peisnan tambe mester keda fuerte, peisnan ta esnan ku ta pega e muskulo na e wesu, anto nos muskulonan ta esun ku ta move e skelete ora nos ta kana, hisa man, move, sak, etc. Pa nan keda tonifiká. Si no nos ta mira segun ku nos ta bira grandi, nos ta mira ku nos wes i lomba ta bai kurba, kurva, den e posishon kaminda e ta bai, nan ta bisa kifosis, ke men di e ta bai dilanti, tin lordosis, kifosis, en todo kaso e wesu no ta keda règt, ta p'esei nos ta mira hopi hende grandi ta dobla òf nan no por hasi sierto pone sierto forsa mas ora nan ta hasi sierto kosnan, te asta ora nan ta move natural pa hasi sierto kosnan natural nan kurpa ta tembla, pasobra e muskulo ta pèrdè forsa. Ke men di salú general tambe ta hopi importante. Por sierto esei nos ta papiando di nos adultonan madurá ku tambe nos ta rekomendá pa adultonan ke men nos grandinan ku ta ku no ta bai gym òf ku no ta hasi nada masha movishon. Esaki dikon e ta importante ora nos ta bira grandi? Pasobra e ta stimulá konsumo di proteina den nos múskulonan. Dikon ta importante? Pasobra ku edat nos ta pèrdè ku kada kada fase di edat nos ta pèrdè proteina den nos múskulonan. Anto nan ta pèrdè e abilidat ku nan ta apsorbá proteina, pasobra nos múskulonan ta gran parti proteina. Ora nan ser stimulá, nan ta keda fit, nan ta keda na nan lugá. Ta p'esei hopi bia nos ta haña hende grandinan ku ta train fe mucha òf nan a kuminsá lat pero nan ta nan ta mantené un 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 régimen di training konstante. Nos ta mira ku nan kurpa ta kuminsá mustra mas yòn òf nan ta keda mas yòn. Ke men hopi importante. Ke men ta tur e kategorianan aki. Ah, por sierto, tin hende ku ta bai gym dis pa distraí tambe. Tin otro ta bai duna show, otro ta bai broma, otro ta bai kana pronk. Tin e ta bai pa mata soledat, otro ta bai chèlèdè, asta tin ora tin e ta bai pa redu. Pero esei ta e otro kategorianan. Pero en todo kaso, shonnan, esaki ta hopi importante. E motibu ku mi persona bin ke e tema aki dilanti ta ku mi a ripará, ban bisa den e den e diesocho añanan ku mi a ehersé den den gym, kada hende na debido tempu di nan di nan fase di training ta konfrontá konfushon ku e partinan di nan kurpa, mashin, método di training, téknika, alimentashon, dieta, suplemento, etc. Pero mi ta kere eseinan nos ta bai para ketu riba nan den un siguiente video. Esaki dis nos kier a trese e motibunan dilanti pa kon un hende ta Bai gym, cuanto motibu tin pa hende bai gym, ke men di hopi importante, pero nan cada un tin nan training ta diferente, nan comementu, nan dieta. Por cierto, kora wak e video di dieta shonal, esei ta hopi importante pa hendenan cu ke baha peso, shete paso prome cu prepara pa dieta, pasobra kora bon e curpa no sa cu bo ta bai tene dieta, bo ta bai keda den shock. E ta bai e ta bai drenta den su mekanismo di defensa, anto nos ta bai pèrdè múskulo i no vèt. Ke men nos ta rekomendá pa tende e video ei. Si shonnan, ke men esaki nos ta ta tin ke ta pendiente, nos ta bai duna algun informashon kosnan básiko ku hendenan por sa e ora ei ku nan por apliká. Te próksimo Union Sibernétiko Real!